Danger ada Ed Keyboard di sini. Basa bahagia tinggal di kampung, denai marantau kalau buah pasuang. Simpanlah tangi denai ndak lamo setiap minggu pitih den kirimkan, setiap minggu pitih den kirimkan. Jalur dua jadi saksinya, sungguh pun denai indah manyangko ame jo intan nan kamandayo, namun cinta den ka dia jo panjang masuk.
di kampung denai marantau kalau buah basuang. Simpanlah tangi denai ndak lamo satio minggu piti den kirimkan satio minggu piti den kirimkan. Oke, barang